Jamaluddin Al-Husain atau Sayyid Husain Jamadil Kubro, 1, adalah salah seorang putra kepada Amir Al-Muazzam Syah Maulana Ahmad Sayyid Ahmad Syah Jalal. Beliau adalah seorang patriarh, induk atau nenek moyang kepada kebanyakan ulama di Nusantara, antaranya para wali songo. Beliau mempunyai 11 orang adik-beradik yang cukup terkenal dan tersohor di Patani, Jawa dan Samudera Pasai, 2. Mereka adalah 1. Sayyid Jamaluddin Al-Husain, 2. Sayyid Muhyiddin, 3. Sayyid Alauddin Abdul, 4. Sayyid Amir Syah, 5. Sayyid Alwi Kutubhan. 6. Sayyid Hasanuddin. 7. Sayyid Qadir bin Hasan. 8. Sayyid Ali Azamat Shihabuddin Umarhan. 9. Sayyid Syekh Muhammad Arifin Syah atau Tok Kelumpang Al-Jarimi Al-Fatani. 10. Sayyid Syekh Muhammad Saman Syah Al-Fatani atau Syekh Tanauddin Al-Fatani atau Dato, Adiputra, 3. 11. Sayyid Nik Al-Fatani. 12. Syarif Komarudin. 13. Sayyid Majduddin. 14. Sultan Sulaiman Al-Baghdadi, 4. Sekitar pertengahan abad ke-14 Masehi. Sayyid Husain Jamadil Kubro telah meninggalkan India dengan membawa bersama 3 orang saudaranya yaitu Syarif Komarudin, Sayyid Majduddin dan Sayyid Tanauddin, 5, untuk mengembangkan dakwah Islamiyah ke sebelah timur. Mereka menuju ke arah Kesultanan Samudera Pasai di Sumatera Utara yang telah berkembang menjadi pusat Islam Nusantara menggantikan peranan Baghdad di Irak yang mengalami kehancuran akibat penyerangan Tatar. Waktu itu Kesultanan Samudera Pasai berada di bawah pemerintahan Sultan Alauddin Ahmad Malik Al-Zahir II, tahun 1326 sampai tahun 1350, yang masyhur itu. Baginda inilah Sultan yang mendapat kunjungan dari Ibnu Batutah pada tahun 1345 dan 1346 Masehi. Pada masa inilah kerajaan Samudera Pasai berada di puncak kecemerlangan dan kegemilangan sehingga menjadi terbilang di seluruh penjuru dunia. Sehingga orang-orang Arab dan Eropa sendiri telah menamakan Pulau Sumatera bersempena nama Kesultanan Samudera ini. Yaitu Samodra atau Samotra pada lidah Arab dan Sumatera pada lidah bangsa-bangsa Eropa. Menurut catatan Ustadz Dr. Hilmi Bakar Al-Maschati, 6. Rombongan para Sayyid dari Kerajaan Islam Tugluk India ini mendapat sambutan dan penghormatan besar di Kerajaan Islam Pasai. Karena mereka adalah para ulama dan maulana yang mengajar Islam. Apalagi Sultan Malik Al-Zahir II dan ayahandanya. Sultan Malik Al-Zahir I atau nendanya Sultan Malik Al-Saleh adalah keturunan dari para Sultan Perlak. Maulana Sayyid Abdul Aziz Shah dan Raja Jempa, Syahir Nawi Sahrian Syah Salman, yang kedua-duanya bertemu pada jalur Imam Jafar Shadiq, cucu dari Sayyidina Husain bin Fatimah binti Rasulullah SAW. 7. Itulah sebabnya mengapa rombongan Sayyid Jamaluddin dan Maulana Malik Ibrahim mendapat sambutan dan penghormatan luar biasa oleh Sultan dan para petinggi Kerajaan Samudera Pasai. Karena memang sebelumnya hubungan antara Kesultanan Samudera Pasai dengan Kesultanan Delhi sebagai negeri asal rombongan Sayyid Jamaluddin sudah terhubung rapat yang dibuktikan dengan adanya ulama besar dari Delhi di Kerajaan Samudera Pasai yaitu Maulana Amir Daulasa sebagaimana disebutkan Ibnu Batutah 8. Mungkin saja kedatangan Sayyid Jamaluddin merupakan sebuah kelanjutan muhibah antara Pasai dan Delhi. Maka tidak mengherankan apabila Sayyid Jamaluddin memilih Pasai sebagai tujuannya, karena kebesaran Pasai sudah menjadi legenda dalam Kesultanan Delhi.
Sebagaimana kedudukan Maulana Amir Daulasa pada Kerajaan Pasai. Maka tidak diragukan bahwa Said Jamaluddin dengan rombongannya, termasuk Grandmaster Gerakan Wali Songo di Tanah Jawa, Maulana Malik Ibrahim, juga mendapat kedudukan terhormat di Kerajaan Pasai. Mereka telah menjadi tokoh-tokoh utama dan sentral yang mempengaruhi kebijakan Kerajaan Islam Pasai. Khususnya pada zaman pemerintahan Sultan Malik Al-Zahir II, atau penggantinya Sultan Zainal Abidin dan Sultan Salahuddin. Peranan mereka bukan hanya sebagai tokoh agama saja, tapi juga mengurusi masalah-masalah politik internasional. membangun jaringan politik internasional yang menghubungkan antara dunia Arab, Parsi, India, Cina dengan dunia Islam Nusantara yang berpusat di Kerajaan Islam Pasai. Di antara fokus mereka adalah mengembangkan kekuasaan Kerajaan Islam Pasai ke seluruh Nusantara agar menjadi patron bagi kerajaan Islam di seluruh Nusantara. Karena dengan semakin besarnya kekuasaan dan wilayah Kerajaan Pasai akan mempermudah gerakan Islamisasi Nusantara. Termasuk strategi jitu untuk meredam perkembangan Kerajaan Buddha Siam di sebelah barat dan Kerajaan Hindu Majapahit di sebelah timur. 9. Petik 2. Bagaimanapun kelicinan pelaksanaan gagasan tersebut dalam Kesultanan Samudera Pasai menemui halangan yang besar apabila berlaku suatu peristiwa di luar jangkaan sejurus kemangkatan Sultan M. Alik Az-Zahir dalam tahun 1350 Masehi. Putra yang menggantikan Baginda, yaitu Sultan Zainal Abidin masih terlalu muda, maka tinggallah pemerintahan dalam tangan orang-orang besar kerajaan. Putra ini kemudian diculik oleh tentara Siam, dengan bantuan Hulu Balang Pasai yang khianat, kemudian dibawa ke istana Sukhothai. Orang-orang besar Pasai terpaksa datang menyembahkan bunga emas ke negeri Siam, menghadap rajanya mohon diserahkan kembali Sultan Samudera Pasai yang masih muda itu. Raja Siam mengizinkan dengan syarat Samudera Pasai terus membayar ufti untuk masa-masa akan datang sebagai tanda takluk bawah kerajaannya. Maka terpaksalah dituruti kemauannya demi keselamatan Sultan Zainal Abidin. Belum pun pulih daripada peristiwa yang mengejutkan itu, datang pula serangan dari Angkatan Perang Majapahit. Baik Hulu Balang Samudera Pasai maupun tentara Siam tidak mempunyai cukup kekuatan untuk mempertahankan serangan tersebut sehingga menjadi lemah akibat pukulan hebat dari dua kuasa yaitu Kerajaan Bud Siam dan Kerajaan Hindu Majapahit. 10. Mujurlah kesultanan tersebut masih mampu bertahan dan berfungsi terus sebagai pusat pancaran. Rujukan, peradaban serta pendidikan Islam untuk waktu yang lama termasuklah dari Kesultanan Melayu Melaka yang mula tersinar bintangnya bermula akhir abad ke-14 Masehi. Natijah daripada dua peristiwa yang getir itu. Maka pasukan alim ulama yang gigih merencanakan program-program Islamisasi serta pengeluasan politi Islam Nusantara dari markas mereka dalam Kerajaan Samudera Pasai terpaksa menukar strategi. Kebetulan waktu itu telah pun wujud suatu bentuk kerjasama di antara Kesultanan Samudera Pasai dan Langkasuka, yang berada di bawah pemerintahan Raja Baru Basa ed Sultan Mahmud. Kerjasama atau kesatuan yang dimaksudkan itu diberikan nama negeri Cermin. Raja Baru Basa yang diislamkan oleh seorang ulama Pasai mempunyai pertalian kekeluargaan dengan almarhum Sultan Malik Az-Zahir. Kerana adinda baginda yang bernama Putri Cendana adalah permaisuri Sultan Samudera Pasai yang warak itu. 11. Dan Raja Baru Basa sememangnya mendambakan kesinambungan gagasan Pamalayu Kartanegara. 12. Yang menguasai seluruh Asia Tenggara. Lalu mengambil inisiatif mewujudkan Empire Cermin dalam tahun 1339 Masehi yang meliputi utara semenanjung Tanah Melayu, Champa, Samudera Pasai dan berpusat di Langkasuka, di Patani. 13. Raja Baru Basa telah bergabung dengan Pati Gayamada dari Kerajaan Majapahit untuk membina empire besar di Nusantara menggantikan kuasa Srivijaya. Dalam tahun 1357 Masehi, Pati Gajah Mada dan Raja Baru Basa telah berjaya menewaskan Siam.
lalu mengisytiharkan kota Jeddah, 14, di Kelantan sebagai ibu kota Empire Majapahit Barat, sementara Kepulauan Jawa menjadi Majapahit Timur. Mungkin atas sebab inilah Sayyid Hussein Jamadil Kubra dan rakan-rakannya mengambil keputusan mengubah markas mereka ke kota Jeddah di Kelantan sekitar tahun 1350-an. Untuk bergabung dengan penguasa Islam baru yang kuat, yaitu Raja Baru Phasa, ipar kepada Sultan Malik Az-Zahir Pasai, demi kesinambungan agenda Islamisasi Nusantara. Maka setelah mempersiapkan diri dengan berbagai perlengkapan dakwah, berangkatlah rombongan Sayyid Hussein Jamdil Kubro ke arah barat. Riwayat tradisional Kelantan menyebut bahwa sebelum sempat mendarat di Semenanjung Tanah Melayu, Rombongan Sayyid Hussein Jamadil Kubro telah menghadapi ujian yang besar dari Allah SWT yang mana kapal yang mereka naiki hampir karam di lautan. Dalam keadaan yang getir itu Sayyid Hussein telah memanjatkan doa kepada Allah SWT supaya diselamatkan dan berikrar akan mendirikan sebuah masjid jika terselamat dari bencana karam itu. Sekonyong-konyong datang bantuan dari Allah SWT dalam bentuk sekawan ikan kekacang yang berpusu-pusu berenang ke bahagian kapal yang mengalami kebocoran lalu menyumbat diri masing-masing pada tempat yang terdapat lubang-lubang air di kapal itu. Dalam masa yang sama, sekawan ikan kekacang yang lain telah menolak kapal itu sehingga selamat mendarat di kampung laut di Tumpat, Kelantan. Atas bantuan Allah yang menyelamatkan rombongan Sayyid Hussein dari musibah kapal karam, mereka terus bersujud dan bersolat sunat 2 rakaat sejurus mendarat. Belum pulih dari kejutan peristiwa yang hampir meragut nyawa rombongan Sayyid Hussein. Tiba-tiba mereka dikejutkan sekali lagi dengan satu lagi pertolongan dari Allah SWT apabila muncul seekor tupai putih di hadapan Sayyid Hussein. Lalu berlari pantas ke arah serumpun pohon bulu betong tidak berapa jauh dari situ. Tupai putih itu terus memakan umbut pokok bulu betong itu sehingga kenyang sebelum beredar puas. Seperti kata pepatah orang tua-tua, pucuk dicita, ulam mendatang. Kebetulan Sayyid Hussein dan saudaranya semua sedang kelaparan dan dahaga yang bersangatan selepas mengalami ujian getir sebelumnya. Maka berkeinginanlah mereka untuk mencoba apa yang dimakan oleh tupai putih itu. Ekoran dari peristiwa ikan kekacang dan rebung buluh betong itu. Kononnya Sayyid Hussein Jamadil Kubro telah bersumpah dan mewasiatkan anak cucunya supaya jangan makan ikan kekacang dan rebung buluh betong bagi mengingati dan memuliakan peristiwa karamah dari Allah HSWT tersebut. Sesiapa dari zuriatnya yang melanggar pantang larang itu, biasanya akan terkena alahan, gatal-gatal atau hilang ingatan. Susulan daripada peristiwa karam di laut itu. Maka sebagai memenuhi ikrarnya, Sayyid Hussein dan saudaranya telah mendirikan Masjid Kampung Laut 15, yang pertama, yang kemudiannya dipindahkan oleh kerajaan ke Nilampuri, Kota Baru sehingga sekarang ini. Sempurna pembinaan Masjid Kampung Laut, rombongan Sayyid Hussein terus belayar mudik ke hulu sungai sehingga sampai ke sebuah bukit yang dipanggil Bukit Panau, 16. Masjid ini dibina pada abad ke-18 Masihi tanpa menggunakan sebarang paku. Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob berkata, proses melerai, merombak, memulih dan mengkatalog kayu masjid akan dilakukan selama 4 bulan sebelum ia dibawa ke lokasi asal di Kampung Laut. Manakala proses membina semula mengikut reka bentuk asal menggunakan kayu sama, mengambil masa selama lebih setahun. Walaupun tapak asal sebenarnya sudah berada dalam sungai, tapi berdekatan. Kerana disebut-sebut atau dikatakan bahawa sekiranya tidak bawa ke tempat asal, tidak boleh direkod sebagai heritage bagi pihak UNESCO. Jadi kita berusaha supaya masjid ini direkod dan buah pengawasan UNESCO dan kerajaan juga, supaya warisan ini menjadi suatu warisan yang sangat berharga. Dijangka siap sepenuhnya pada Januari 2022, kos pengalihan ke lokasi asal sejauh 20 km adalah lebih RM2 juta. Perlu susah sekali untuk kita buka tu. Kita perlukan dokumentasi yang lengkap lah. Dan kita perlu buat shop drawing. Maksudnya kita perlu ambil
dimension yang tepat masjid ni. Berapa jarak antara dia punya footing, dia tiang itu berapa tinggi, semualah. Bila kita buka, kita dah tak ada dah menggunakan ni. So kita kena refer balik ke rekod kita. Macam mana bentuk asal masjid ni. Masjid ini dibina dengan unsur seni bina Nusantara. Asalnya, ia terletak di tebing sungai menyebabkan ia sering dilanda banjir. Pada 1926, banjir besar Bah Air Merah melemahkan struktur asasnya. Banjir besar pada 1966 pula menghanyutkan sebahagian masjid itu. Lalu, Persatuan Sejarah Malaysia mencadangkan ia dipindah ke Nilampuri. Belum pulih kejutan penduduk tempatan yang beragama Hindu-Buddha pada siang tadi karena turut menyaksikan peristiwa luar biasa yang dialami oleh rombongan Sayyid Hussein Jamadil Kubro. Kisah ikan kekacang dan tupai putih, kali ini digemparkan pula dengan kejadian aneh di Bukit Panau yang tiba-tiba bersinar dengan cahaya kilau kemilau yang bergemerlapan. Dalam keadaan aneh, pelik dan bingung, masyarakat tempatan menjadi lebih tergamam apabila sejurus sampai di puncak Bukit Panau. Berlaku satu dentuman yang amat kuat seolah-olah petir, yang cahayanya putih berkilau dan memancar terus dari rombongan Sayyid Hussein Jamadil Kubro menuju ke langit dan membentuk suatu image yang menyerupai tudung saji yang digunakan oleh masyarakat Melayu. Secara spontan terpacul keluar perkataan, kilat, kilatan, daripada penduduk tempatan sehingga riwayat menyebut dari situlah bermula asal nama Kelantan sampai sekarang ini. Selepas itu rombongan mubalik tersebut meneruskan perjalanan sehingga sampailah ke kota Jeddah, tempat persemayaman Raja Baru Bhasa. Kedatangan mereka disambut penuh mesra dan beradat. Apatah lagi mereka bukan calang-calang orang, tetapi merupakan waris bangsawan dari Kesultanan Delhi dan pernah menjadi tamu istimewa pula kepada Kesultanan Samudera Pasai tidak berapa lama sebelumnya. Justeru hanya beberapa bulan selepas ketibaan rombongan Sayyid Hussein Jamadil Kubro, langsung dinikahkannya dengan kaum keluarga Raja Baru Bhasa. Istrinya yang pertama adalah adik perempuan Raja Baru Bhasa sendiri yang bernama Putri Linang Cahaya, 17. Dari perkawinan ini beliau dikurniakan seorang putera yang bernama Sayyid Barakat Zainal Alam, 18, dan seorang puteri yang bernama Siti Aisyah, 19. Pada kira-kira tahun 1355 Masehi Sayyid Hussein berkahwin pula dengan puteri Raja Champa, Sultan Zainul Abidin, yang bernama Puteri Ramawati. Daripada perkawinan ini maka lahirlah Sayyid Ibrahim Asmoro et Sunan Enggesik, 20, yang tersenarai dalam kumpulan Wali Songo. Sewaktu umurnya hampir 80 tahun Sayyid Hussein sekali lagi dipertemukan jodoh. Kali ini dengan Puteri Selindung Bulan yaitu cucu saudara kepada istrinya yang pertama yaitu Puteri Linang Cahaya. Puteri Selindung Bulan adalah puteri kepada Sultan Baki Shah Ibni Raja Baru Bhasa, 21. Kemudian Sayyid Hussein telah menukar nama Puteri Selindung Bulan kepada Puteri Syahirah. Daripada perkawinan ini maka dalam tahun 1366 Masehi lahirlah Sayyid Ali Nurul Alam yang kemudiannya nanti menjadi Perdana Menteri Majapahit II di Kelantan bergelar Pati Arya Gajah. 22, yang dikaitkan dengan beberapa peristiwa dengan Laksamana Hang Tuah. Di Patani, Ali Nurul Alam terkenal dengan nama Sultan Kunbul setelah dilantik menjadi Sultan di Patani Darussalam. Pada awal abad ke-15 Masehi Sayyid Jamaluddin atau Sayyid Hussein Jamadil Kubra telah menghantar anaknya Ibrahim Asmoro itu ke tanah Jawa dengan disertai oleh anak Ibrahim, Maulana Rahmatullah, Sunan Ampel, dan Maulana Ishak. Sunan Ampel bertanggung jawab merencanakan pembangunan kerajaan Islam pertama di Jawa, yaitu di Bintoro, Demak dan seterusnya telah memilih salah seorang anak muridnya, Raden Patah sebagai Sultan pertama di kerajaan tersebut dengan gelaran Sultan Alam Akbar Al-Fatah. Dari zuriat Sunan Ampela lahirnya 3 lagi dari kumpulan Wali Songo, yaitu Maulana Mahdum Ibrahim,
Sunan Bonang, Syarifuddin Hashim, Sunan Derajat, dan seorang puteri yang kemudiannya berkahwin dengan Raden Mas Syahid, Sunan Kalijaga, seorang wali dari suku Jawa asli yang juga tersenarai sebagai salah seorang dari kumpulan Wali Songo. Salah seorang putera Maulana Ishak yang bernama Raden Paku, Sunan Giri, telah membangunkan Giri sebagai gerakan mujahid yang terkemuka dengan menyediakan para mubalik yang bekerja keras menyatukan kerajaan Pulau Madura. Bawean, Kangean, Ternate dan Maluku di bawah panji-panji Islam. Maulana Ishak juga mempunyai seorang puteri bernama Syarifah Siti Maimunah, Siti Rubiah, yang kelak berkahwin dengan Sultanul Arifin Syekh Ismail. Pulau Besar, Melaka, sementara puterinya yang seorang lagi yaitu Syarifah Siti Sarah, Syarifah Siti Rodziah, pula berkahwin dengan saudara Syekh Ismail yang bernama Sayyid Ibrahim, 23. Dari zuriat putra Sayyid Jamaluddin yang bernama Sayyid Ali Nurul Alam pula. Lahirlah 3 putera yang sekali lagi menyumbangkan mubalik-mubalik mengikut teladan bapa saudara dan sepupu-sepupu mereka. Ketiga putera ini ialah Wan Husen, Wan Abu Abdullah Umdatuddin Wan Bo Tri Tri dan Wan Alimuddin Wan Demali, 24. Dari sinilah Ali Nurul Alam telah mempeloporkan gelaran Wan pada anak cucu keturunannya. Gelaran Nik dan Long juga adalah diasalkan dari anak cucu putera Nurul Alam dari zuriat Wan Abu Abdullah yang merupakan pengasas kerajaan Campa dari dinasti Ahlul Bait. Beliau juga menjadi moyang keturunan yang mewarisi kerajaan Patani dan Kelantan. Seorang lagi tokoh yang juga tersenarai dalam kumpulan Wali Songo di Tanah Jawa, ialah Syarif Hidayatullah, tetapi lebih terkenal dengan gelaran Sunan Gunung Jati. Beliau merupakan putra Wan Abu Abdullah dan mengasas Kesultanan Banten dan Cirebon. Putra Ali Nurul Alam yang bernama Wan Husen pula bertanggung jawab mengasaskan sistem pondok di Patani. 2 orang putranya, Wan Abu Yusuf, Cahya Mafowian, dan Wan Abdi Kadir, Kou Lai, telah berpeluang mewarisi kerajaan Campa dari bapa saudara mereka Wan Bo Tri Tri. Wan Demali pula dihantar berdakwah ke kawasan Johor Riau, Pulau Bintang. Dari sini dapatlah disimpulkan bahwa ketiga-tiga putra Ali Nurul Alam ini telah menyumbangkan ramai para mubalik dan raja-raja yang memerintah di beberapa wilayah Nusantara sebagaimana yang dipelopori dan dibuat oleh kebanyakan kerabat mereka yang lainnya dari keturunan Sayyid Jamaluddin Al-Husain. Sesungguhnya Allah SWT telah memberi kemuliaan kepada cabang Ahlul Bait dari titisan zuriat Sayyid Jamaluddin yang telah memainkan peranan penting dalam penyebaran Islam di beberapa bahagian Nusantara, khususnya di Indonesia dan Tanah Melayu. Sayyid Alwi Tahir Al-Haddad dalam bukunya Kitab Kuning, Pesantren, Al-Haddad 1403/8-11, ada mencatatkan seperti berikut. Putra Syah Ahmad, Jamaluddin dan saudara-saudaranya konon telah mengembara ke Asia Tenggara. Jamaluddin sendiri pertamanya menjejakkan kakinya ke Aceh, Pasai, dan Kamboja. Patani kemudian belayar ke Semarang dan menghabiskan waktu bertahun-tahun di Jawa, hingga akhirnya melanjutkan pengembaraannya ke Pulau Bugis, di mana dia meninggal. Sayyid Husain Jamadil Kubro, seorang pendakwah gigih, wali besar dan induk kepada ramai alim ulama Nusantara ditakdirkan menghadap ilahi di daerah Wajok, Sulawesi Selatan. Tahun kedatangannya ke Sulawesi adalah 1452 dan tahun wafatnya 1453. Semoga Allah mencucuri rahmatnya ke atas roh tokoh Islam yang besar ini. Amin ya Rabbal Alamin. Berkahwin dengan yang di-Pertuan Syarif Abu Bakar Shah, iaitu Maharaja Ayutthaya ataupun Maharaja Lego yang ke-33. Mereka bersemayam di Istana Ketamengkuang pada masa itu daripada tahun 1767 sehingga 1821. Apa yang kita agak menghairankan ataupun merasa ajaib,
Satu ketika dulu, orang tua-tua dulu duk cerita, kata lebih kurang dalam 100 tahun lepas, makam dia dipagah sama dengan tanah biasa. Tetapi dalam 2-30 tahun yang lepas ni, makam dia makin meninggi. Dia punya makam, dia punya nisan dia dengan tempat makam tu dia makin tinggi. Yang itu mungkin salah satu keajaiban, nak kata keramah, bukan keramah lah, mungkin daulat ke apa tak tahu. Itu yang pertama, kemungkinan pertama. Kemungkinan yang kedua dia makin tinggi tu sebab mungkin keadaan cuaca ataupun keadaan bentuk alam muka bumi, bila dia hujan tapi tempat makam tu dia pelihara elok. Jadi mungkin pasal itulah. Tapi saya lebih berat mengatakan bahawa setiap makam-makam orang-orang yang macam terhormat ataupun dipilih, dia makin lama makin meninggi lah. Ataupun dulu semasa perang Musuh Bisik 1821 dulu, mereka menambun tanah makam tersebut dan menghilangkan bukan bukti untuk nak tutup dia punya nisan tu supaya tak disebongkar oleh pihak musuh, iaitu pihak tentera Kutai. Jadi mereka buat satu bentuk busut, kemudian busut tu tak dia macam satu tembok busut, macam sembunyikan, dia bangunkan tanah pun tutup. Lepas tu bila orang pun jumpa, pacak nisan tu dia keluarkan, lepas tu dia pacak tempat yang asal, cuma dia pun tak buat turun lah dia punya tanah-tanah tu. Tok Pasai telah terkorban sewaktu